Aalisarnermut saassaagut. Nuna tamakkerlugu umiatsiaararsorlutik qaleralinniartut 2015-imiit 2016-imut 209-nik amerleriarsimapput. Qeqertarsuup Tunuaniinnaq matumani Ilulissani umiatsiaararsorlutik qaleralinniartut 2015-imi 187-iniit 2016-imi 219-inut amerlisimapput, tassa 32-nik amerleriaateqarlutik. Qeqertarsuup Tunuani Pinngortitaleriffimmiit innersuussutigineqarpoq 6400 tonsit pisassiissutigineqarsinnaasut. Naalakkersuisulli aalajangerpaat 2016-imiit 2017-imut pisassiissutit allannguuteqaratik 9200 tonsiussasut. Qeqertarsuup Tunuani umiatsiaararsorluni aalisartut amerliartuinnarneri ilutigalugit qaleralittassat amerlineqannginneri aalisartunit ukiup aallartilaaginnarnerani ernumassutaalereerpoq. Aalisartullu kattuffianniit piaartumik umiatsiaararsortut aaqqissuussaanerulernissaat piumasarineqarluni. Ukioq aatsaat aallartilaaginnartoq ukiup sinneranut Qeqertarsuup Tunuani aalisarnikkut atugassarititaajumaartut pillugit aalisartup uuma ernumassutigilereerpai. Ukiunik ajortornerani aningaasat pisariaqarteruttornerata nalaanni aalisarneq unitsinneqartarnera ernumanarpoq. Ernumassutigineqartorlu sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffianniit aamma ernumassutigineqarpoq. Taamaattumik SQA APK-miit pissusissamisoortutut isigineqarpoq qaleralittassiissutit amerlineqarnissaat. Akuersissutaatillit amerliartorneranut pinngitsooratik pisassat malinnaatinneqarnissaat naalakkersuinikkut taanna pisariaqartutut kattuffimmi isigisuaannartarpugut. Qeqertarsuullumi Tunuani umiatsiaararsortut 32-nik amerleriarsimanerat toqqaannartumik aalisartut ilaannut sunniuteqartarpoq. Aalisartoqatitta ilai umiatsiaararsortut ilai soorlu ajutoqqalaarsimagaangamik qaammammulluunniit pisaqaqataani ajorput. Taamaattumillu qaleralinniat ataatsimut pisassanik isaasalerlugu paggatassinneqaratik immikkut tamarmik pisassinneqartalernissaat piaartumik sulissutigineqarnissaa KNAPK-miit piumasarineqarpoq. Aalisarneq illersorneqarsinnaasumik aammalu imminut akilersinnaasumik ingerlassappat saneqqunneqarsinnaanngilaq aqunneqarsinnaasumik periusissani massakkut eqqussisoqartariaqarpoq. Taannalu kinguarsarneqaqqissinnaanngilaq, tassami uani eqqorneqarnerpaajussapput paggatassanik aalisartartut. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Hans Enoksen tamassa. Qujanaq. Qaleralittassat uani 9200 tonsit pineqartut amerlineqassappat? Tassa massakkut uanga kisimiillunga aalajangersinnaanngilara kisianni sapinngisamik aalisarnerup ataavartumik ingerlanneqarnissaa naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanniippoq. Taannalu tunngavigalugu suliassaq ingerlatissavara naalakkersuisut allat peqatigalugit. Tassa uanga aamma toqqissisimalerinngilara aalisarneq unitsittaqattaarlugu ingerlatsineq taassuma kingunerisarmagu oqimaaqatigiikkunnaartumik aamma aningaasarsiornikkut inissittarnerput. Taamaammat sapinngisarput tamaat aalisartut kattuffiit peqatigalugit aaqqissuussinissamut piumassuseqarpugut. Tassa amerlineqassanngillat? Oqarsinnaanngilanga amerlineqassanersut ikilineqassanersulluunniit, aamma takusinnaajuaannarparput ukiut siuliini aalisakkat pisassiissutit tamakkerneqanngitsoortartut. Naalakkersuisunngoramalu uanga naalakkersuisut sinnerlugit oqariartuutiginikuuara pisassat tamarmik qaqinneqartarnissaat aningaasanngortinnissaa taanna pingaartikkipput. Taamaammat neriuppunga aalisartut peqatigalugit qanoq aaqqissuussisinnaanersut naammaginartumik aalisarnerup ataavartumik ingerlanissaa qulakkeerniarlugu. Qeqertarsuup Tunuani aalisartut amerligaluttuinnarput, siornaminngaanniit aamma amerlanerupput. Pitsaanerusumillu aaqqissuussisoqarnissaa piumasarineqarluni tassa imatut aalisartut ataaseq nammineq immikkut pisassaminik peqartassasoq, taamanna aaqqiiniarpisi? Tassa uani uanga kisimiillunga aalajangissanngilara aalisartut pingaartorujussuuvoq paaseqatiginissaat kattuffiat. Taava taamatut kissaateqarpata aamma uagut oqaloqataanissatsinnut tunuarsimaarnavianngilaq, kisianni qulakkeertariaqarparput naammaginartumik pisassaqarnissaat aamma tamarmik pisassinneqarpata ilai pisassakitsuaraallutik taava aamma aaqqissuussineq kukkuneqarnikoq uagut siulitsinni kukkuneroqqissaaq, taamaalilluni aalisartut aporaattunngortinneqarnikuupput, kammatilersinneqarnikuupput, politikkikkut kukkusaqattaarnerput pissutigalugu taamaammat, tamakku pissutsit uteqqinneqarnissaat uannut kissaatiginanngilaq, paaseqatigiissutissat annertuut ujartariaqarpugut tassani. Kukkunermi qanoq aaqqinniarpiuk? Tassa uani ilaatigut kukkunermi takusinnaavarput, aalisartut pisassakilliartuinnartut, selskabit allaat qaleralittassaateqalernikut aammalu inuit ikittunnguit pisassanik inuiaqatigiit pigisaannik amerlasoorpassuarnik iluaquteqartut amerlaqisullu missukutaasutut inissisimasutut. Taakkua illuatungaanut sangutinneqartariaqarput. Pisassat uterartinneqarnissaat aalisarnermut inatsit aqqutigalugu aaqqissuussiniarpugut, raajarniaappata, qaleralinniaappata, allanillu aalisagarniaappata, siammasinnerusumik inuit iluaqutissaat tassani angusariaqalerparput. Aalisarnermut inatsisissataaqaaq qaqugu naammassineqassava? Tassa uanga pisinnaatitaaguma ukiap tungaanut taava naatsorsuutigilluinnarpara ukiaq manna 2017-imi naammassineqassasoq. Aporaassutitaqarpat taava politikkikkut aalajangerneqassaaq. Ilaatigummi massakkut takoreerparput selskabit kattuffiit allallu isumaqatigigatik ukiut arlalinngoraat, taamaammat pisariaqalerpoq politikkikkut aamma aalajangiinissarput. Taava naatsorsuutigissavarput aalisarnerup iluani allanngortoqassasoq? Aap, tassa pisassat siammasinnerusumik agguaanneqarnissaat taanna aqqutissiuukkusupparput, taamaalilluni aalisartut allat missukutaasut aamma toqqissillutik ilaquttaminnik inuiaqatigiinni napatitseqataasinnaanngorniassammata oqarfigineqaratik amerlavallaaqigassiit nunamut qaqiniarat, illuatungaa sammisariaqarpoq, pisassaateqarpallaarpata ilaat tiguneqartariaqarput amerlanernilu siammarlugit. Hans Enoksen, qujanaq periarfissaqaravit. Illillu.